E le alofa o Iesu, ua maliu talu i tanei. E maua ai au le manuia, e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu, e le mataua lea. Auē le puapuaga, auē le sasa ma le tā. E ola ai au le pagota, e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu, e le mataua lea. Le fiafia ua ia te au, mai lou fautua i luga. Ua tumu ai lou loto nei, e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu, e le mataua lea. Le filemu ua ia te au, le faamoemoe ua fiafia ai. Ua maua ia mai lou Alii, e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu, e le mataua lea. Ia. Soifua manuia i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, i lenei foi taimi o le afiafi, o le Sapati o le tatou Atua. Ia, e pei foi ona masani ai, nei foi ua maua lenei laolao lelei tatou te talatalanoa ma faasoa. Ia, ae le gata foi lea, ia o le tatou polokalame masani o Kota ma le Faleoo mai Samoa nei, ia e pei ona auina atu ona o le lagolago malosi a le tatou kamupani o le Motoga. Malo le soifua manuia, malo le folau, ia, i si o tatou atunuu, ia, i lenei vaega foi o le afiafi o le Aso Sa Paia o le Atua. E le talitonuga, ia, sa faatasi atu foi, pe na ulufia foi e le toatele o si o tatou atunuu, ia, ma tatala faitotoa o ona malumalu tapuai eseese i so o se fatafaitaulaga, aua lava le afifio atu ma talaao atu o si o tatou atunuu e ulufia, ia, ae le gata i lea o le faalogologo foi, ia, i Afioga Paia, a le Atua, ia e pei ona momoli mai ai le savali e ana auauna totofi. Faafeiloai ai foi la lenei afiafi, ia po o fea lava le ekalesia, o le a lava le fatafaitaulaga, ia o ai foi le igoa o le ekalesia. Faafeiloai atu Kota ma le faleoo i lenei taimi o le afiafi, malo le soifua manuia ia te outou o taua o auauna a le Atua, ia o lo o outou tauasuina le ipuvai o le soifua aua si o tatou atunuu i Samoa nei ma so o se Samoa i le lalolagi atoa o lo o faapea ona tausi mai lona aiga, ia fesoasoani mai ia i le tele foi o vaega pei ona manaomia ai ia le fesoasoani foi mai ia te outou o lo o aumau i atunuu mamao. Ia, e nisi foi o tapena mo le Sapati i le aso a taeao, tai pei o lea ua mafuta mai ia le susuga i le alii a le faafeagaiga ia Timo Laolagi, ia i Amerika Samoa, lea ua tapena i latou mo sauniga foi i le aso a taeao, aemaise o Amerika le Malo tele, Alaska, ia o Hawaii, ia tatou te le o aso faatasi, ia ae i ai lava le talitonuga, ia o lo o tau tusa i tatou i faamanuiaga o tatou Matai Sili. Nai tama ma tina matutua, malo faafeiloai atu ia i lenei itula afiafi, malo lava le folau, faafetai foi ia ia outou talosaga, o la outou fautua, ia e manuia ai galuega a si o tatou atunuu. Ia ae le gata foi lea, ia o nai tuafafine o uso, ioe, ia o tatou mafuta pea i luga o upega tafailagi, ia tatou talatalanoa faasoa i lagona ma manatu, ia aua lava ia mea o lo o tutupu mo i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia e le gata e faaali ai so tatou lagona, ia ae e pei o le tulaga lelei, ia e le o i ai lava se mea o taotaomia ai ia le tulaga i le faaali o finagalo o le atunuu, ia ma se manatu vaivai foi o lenei polokalame. Ia, malo le soifua manuia. Nai fanau foi o le a faasauni e toe foi taeao i le aoga, ia, manaia. Lea la alu le kuata lona lua, ia, ma o le a usu le suiga o le a i ai. O le aoga a le Kolisi o Avele, lea ua aumai faasilasilaga faalauaitele mai le afioga i le Alii Pule ia Soalo, ia, ma le aiga faiaoga. O le 20 minute e tea ai le itula e 7, ua amata le assembly. Ioe, lona uiga, ta le 8, ua uma le assembly a le aoga, aua o le 8 lea ua amata ai aoga, tuua i le afa 1. Ia, manaia. Se i sui mai le ala a nai fanau. O le mea lea i ai sole, ua matuai e feala ane mo tamaiti, sole ua i vava. Aua foi ua pasi mamao le taimi e tatau ai ona feala. A o le asoga momoe, momoe. Ia, o lea la la alapo nai fanau. Ia, i le aso a taeao e amata ai foi ia aoaoga o le kuata lona lua lenei o le a faagasolo. Ia, ae momoli le agaga faafetai i le tatou kamupani lagolagosua, ia, le Motoga. E le toe tau faailo le tautua a le afioga i le Alii Pule, ia, ia Sala, ia po o le afioga foi i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, ae le gata foi i lea o le sui o le faletua ia Leala i Tagomoa, Misa Sufali, ia, ma le tatou kamupani malosi o le Motoga o lo o lagolagosua, ia, aua lava ia tatou polokalame faagasolo. Ia, o lo o faagasolo le tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tina, aua ne i misia, ua matuai maualalo le tau o tatou oloa e pei ona i ai, aemaise lava i meafale. Manatua, o nai o tatou tuaa tina, ia, a faapea foi ua fai i lagi le tuligasia a si ou tuaa tina, vaai, fai se meaalofa, faatau se meaalofa e manatua ai le Aso Sa o Tina, ioe, i le tina o tamaiti, i le tina o tamaiti. Ia, ae le faapea o le fuafua e alu e faatau le meaalofa e ave ma le isi tina e le o tatau lavalava. E la e te i lava lea ua e fia lelei e alu fua faatau meaalofa e ave i isi tina. O lea e saunoa mai ia Pinati Williams i lou sei. Ioe, na ou vaai atu loa ua fai foi mai foi le sei, leaga o le faamalagai mea ia o le toalua lea o le Ataua ma Asiata. Na ou vaai atu loa la i le sei o Asiata i le vaivai, ou vili loa oka lou sei. Ua vaai la i le sei lea e sau nei. Na i ai la le isi sei i luga, ou te iloa e fai taeao. Leaga o taeao ou te manao e pue i fafo le tatou polokalame. E le ofi i le mea lea ou te nofo ai le sei. Ioe, ia, o nai, vaai, o lea ua amata ona faatau mai nai meaalofa mo le Aso Sa o Tina. Ioe, ia, e pei foi ona i ai tapenaga, ia, fai se meaalofa aua o lo o soifua le tina o si ou toalua, po o lau pato. Ia, o lo o soifua foi si ou tuaa tina. Logo uiga e tatau ona fai uma ni meaalofa a loo matutua ia. Ia, ae o le a se sene totoe mai, ia o le a fai loa se meaalofa ma le tina o si au fanau. Ia, e manatua ai foi, ia, ma o nei mea o faiga meaalofa, ia fai ai le agaga mama, o lou agaga faafetai, faafetai foi lea i si ou tina pe a faapea o soifua, ia e le toe tau faailo i si o tatou atunuu, e le toe tau faailo i si o tatou atunuu, ua iloa lava e si o tatou atunuu le taua o outou tina. Ioe, po o fea lava se vaega o lenei lalolagi o e mafuta mai ai, a o oe o se tina, ia, tapenaga lea ua i ai le tatou kamupani o le Moa ia, pe a faapea foi o soifua si ou tina i Samoa nei, ia, fai se meaalofa. Lena ua i luga o tatou upega o faasalalauga i luga o le Facebook, ia, tulaga lou tago lava omiomi le igoa Moa Toga, Moa Toga oso ifo loa. E alu ane faatasi lava le Moa Toga Hotel, Moa Toga Furnitures, ia, ona e agai loa lea e te matamata i ai, po o le a le oloa lena e te manao ai. Na foi ua i ai ma tau. O tau lena ua avatu e le tatou kamupani, o tau faapitoa lena mo le tatou faatapena ai foi mo le Aso Sa o Tina. Lona uiga, o lea e alu le mea tau o le sipeso. Ae a e alu alu a e toe fesili mai pe i ai se isi pau i lalo atu, e, ia, na iloa loa laia lea, o le a le pau le oloa, a o le a i ai le tagata e pau. Ioe, na ua i ai e tatou tau faapitoa. Ioe, a e fua i ai, o ka toeitiiti lava afa le tau o le oloa lea ua aveese. Ona o le vaavaai foi a le tatou kamupani, ia, ma faataua e le tatou kamupani ia le sao o nai tina. Lea la ua fai le faapitoa lea. Ioe, la foi e fai ai ma le faapitoa mo le tatou faletalimalo, ia, i se po se tasi pe lua e mai si loo matua e, ioe, faagofo i le faletalimalo, a faapea o la e i ai ma le toeaina, ia, aumai le toeaina ma le loomatua, ia ma se isi o le fanau, e mai e fai ia po o a ni alafeau e fai i, se mai si loomatua se mai se i gofo tasi i le moatoga, ia, mai se i, se lelei lava le, o a ni o tatou manuia o i ai, faafiafia, ia, ma sau si loomatua vaai, o le mea lelei, aumai le loomatua e tilotilo i le mea lea e faailoa ai tatou oloa, na filifili lava laia e ia ia o le oloa la e manao ai. Ia, aua e i ai nisi e tagofi foi lele e faa-surprise o latou tina, e le iloa e te i lava ua afe atu, te i ua afe atu kiliva i le moatoga. Manaia! Ae o le manaia foi o le aumai o si ou tuaa tina e matamata i le moatoga, ola, ioe, le iloa pe te i ua aoga le tilotilo a si loomatua i oloa a le moatoga, manatua ai loa e le loomatua le oloa lea e galo, lea e le o i ai i o i le fale. Ioe, le iloa po o la ua i ai le seki nofoa, le iloa po o la ua i ai le sefe ipu. Ae sau si loomatua tilotilo atu, auoi, ua i le pusa lavalava lea e le ave se pusa a si toeaina. Ioe, ia faapena laia ona fai, ia aumai nai o tatou tina e matamata, aumai e filifili. Ola le felagulaguai o tatou ie ia ua i ai, la e sui ai tatou nofoa ia faamalu, lea e faaigoa ai nei mo mea o nofoa faamalu, nofoa momi. Ia, a faapea foi la e te finagalo e aumai le ata o lau, po o le a le seki lea e te manao ai, ia ona e tusi mai laia i le moatoga i lana messenger, ia pe te tusi mai ia Kota. Ia ona avatu laia e le tatou kamupani o ata po o lanu eseese o ie e fai mai ai lau filifiliga, ia po o le a le ie e te manao e a foi nei e sui ai pe kava ai ia lau ia le tulaga foi ia i le seki nofoa ua e filifili i ai mo se meaalofa o le Aso Sa o Tina. Ia, o le tulaga foi i le tatou faletalimalo, ia na ona toe faamanatu lava i si o tatou atunuu, o tatou booking ia ua fai mai, ia e lelei lava le totogi mai o le deposit, ia pe totogi atoa ina ia taofi ai ma mautinoa ai, o lea o le a taofi, leai lava laia ma se mea e te popole ai. Pe totogi mai nei ae faatoa e sau ia Iulai, e te sau lava la ua taofi atu e le moatoga. Ioe, a o le faamoemoe faapea foi lele na o le fai mai lava o le booking ae se i e sau, ia e i ai lava le tulaga, aua e le mafai ona mau lou igoa i luga o tatou potu ma tulaga i tatou booking, aua e pei lava o luga o le online pe a fai mai lau booking. Seiloga e te tago e oomi le mea ua send mai le toto le payment o lau potu, faatoa iloa loa laia lea ua taofi lou igoa le potu lena po o afea le aso e te malaga mai ai. Ioe, ia a o le tulaga lena, ia, i le faafogafoga foi a si o tatou atunuu. Ia, omai a malaga mai Samoa, aua ne i galo le tatou Motoga Hotel, afe i ai e fai se malologa, ia, lakalaka le maketi, ia, e lakalaka i nofoaga uma lava, e oo lava i nofoaga o Ofisa o le Malo, Ofisa o Minisita, Ofisa o le Palemia, ia, e laka i ai le tatou Motoga. Ua le manaomia e oe se taavale, a faapea e te fia savalivali, savalivali, seia vagana ua vevela le laa, ia ona e manaomia laia lea o se taavale mo au fuafuaga. Ia, a o le tulaga lena, faafesootai le tatou faletalimalo o le Motoga, 27001, 27001. Manatua, a faapea o lea e te valaau mai fafo, e te valaau muamua la le tatou code number foi lea e muamua, 01685, ia faatoa vili mai loa ma le numera 27001. Numera mo le tatou meafale, o i foi faafesootai ai tulaga i tatou masini ma loli, ia, o le numera o le telefoni o le 2464, po o le 3188, 2464 po o le 3188. Ia, o le tulaga manaia lava ia o lou tusi mai tua o le messenger, pe a faapea e taugata le vili mai atunuu na. Tusi mai tua o le messenger a le tatou Moatoga Upholstery and Furniture, ia, po o tua o le tatou itulau o le Facebook Messenger o le Moatoga Hotel, ona maua ai laia lea o le tali, ia, ma mautinoa ai o lea ua e fesootai sao mai lava i le tatou Moatoga i taimi faigaluega. Ia, o le tulaga lena i le auaunaga, faafetai ai lava i le Afioga i le Alii Pule, ia, le lagolagosua foi i tatou polokalame. Manatua, a e faaaogaina auaunaga a le Moatoga pe a e malaga mai Samoa, o lou sao foi lena, ia ua e lagolago foi i le polokalame a Kota ma le Faleoo, polokalame o le tautai ae, ia, e pei ona i ai le lagolago a le tatou kamupani o le Moatoga. Ia, o le tulaga i tatou taavale totogi, faafesootai mai ia Kota, pe a faapea o lea e fasauni malaga mai, ia, fesootai mai Kota mo se taavale rent, ia, ona tapena laia lea momoli atu i le malae vaalele, ia, fesootai mai tatou te talatalanoa ma feutagai, ia, po o le a le mea e fetaui ma lau paketi. Ioe, ia, aemaise le tulaga mo le tulaga i auaunaga mo meaai Samoa, aua ne i galo le Taro King. Taro King i Alafua o le home of size 2, 2 22963 numera o le telefoni. Ia, a faapea foi o i ai oe le fai fagaga puaa, le fai lau fagaga ua manaomia vave se tupe ua toe ae le aoga, ia aua ne i galo. A faamama lelei le size 2, size 3, ia ona e sau loa laia lea, ave fua le motoga, tuu le puaa ma le, i le Taro King, tuu laia o le puaa ma le Taro King, ia e avatu le tupe e fai ai faatauga mo le po o tapenaga mo le toe ae o aoga a nai fanau. Ia pei o le tulaga lena, nai kamupani o lo o lagolagosua. O le tatou kamupani rental lea o lo o galulue nei, ia e pei ona i ai le MS Rental i le malae vaalele i Faleolo, o lo o tautua ai foi ia le tamalii foi ia Alovao ia ma si ona faletua ma nai ona alo ia i le tatou malae vaalele i Faleolo, ia ma Mulifanua. Ia ae le gata foi i lea o le tautua ma le auaunaga a le susuga foi ia Phil Peter, ia pei ona ma tautua atu i Lotopa, ia le Grace Rental, ioe, Grace Rental, ia mo se taavale pe a e malaga mai Samoa nei. A faapea e ke oo i Savaii lau tafaoga, aua ne i galo na e afe e asi Iopu. Afe iā Iopu i le taulaga faatau i Salelologa. Lena ua i ai le lala a le tatou Maaola Pizzeria. Ioe, Maaola Pizzeria, sau mamao lava mai tua i Neiafu. Sau faatu lona lala i totonu o le taulaga faatau i Salelologa. Lena foi o lo o i ai le aufaigaluega o lo o galulue ia i Neiafu, ia i le tatou bakery, ia aua lava le se oso mo oe pe a e malaga mai e te alu e asi nai ou aiga. Ioe, la foi maua ma le tatou ava Samoa. Ia, mo tafaoga, aua ne i galo le tatou le tautua ia a le susuga foi ia Taito. Ia e pei ona tautua mai ai ia i le tatou matafaga, ia po o le tatou totogi se faleoo i ina i le Tanu Beach Fales i Manase. Ioe, ia pei ona tautua mai ai le susuga ia Taito ma le aiga. Ia momoli atu ai foi i lenei afiafi alofaaga mo si o matou tina matua, ia Rasela, ia e pei ona i ai i Manase i le motu tele i Salafai. Ia, o nai auaunaga na o lo o galulue faatasi ma Kota i Samoa nei. Ia, a faapea foi e te fia taumafa i le pizza, ia i Samoa nei, ia, Georgie's the Pizza, the Pizza Man Georgie, pei ona i ai lana tautua i le fatu o le taulaga i Apia, afe ane i ai, fai ia se faasiligamalosi, ia, ma asi ai ou aiga. Tapenaga mo le faiga palota a Vaimauga numera 3. Ioe. Ia, e felagolagoloai lava finagalo o sui o faasauni mo le faiga palota. Ioe, aua e o lea na savali ia le afioga foi ia Taiuli Seu, le toe tau faailo le tamalii. Ia, sa manuia ma le faiga palota o le 2025 i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai e puipuia ai tau tagata. O le a ou le agai fua la e maumau ai fua le gasu ia agai i isi sui mo latou finagalo. Ae e i ai lava lou talitonuga, o lea e agai agai i le tulaga lea. Ioe, Riano, Sagale, ia, vaai se povi masimo o le Sapati taeao, ioe, vaai le taimi, le tamaitiiti e ese le leaga. Se vaai le taimi e fai mai e faamanatu mai le povi masimo ua uma le Aso Sa i nei. Ioe, o le mea lea e i ai si ou uso, e taamilo taamilo e asi ana masini kasina, sau faavevesi mai au le povi masima. Malaga faalifukalo lena. Se i e malaga mai Samoa. Ia, taatiti Livi, ia, lea ua mafuta mai, soifua manuia ia te oe si ou uso. Ia, si ou tinā ia Hana Missionary. Ia, lea foi ua faatasi mai. Ia, Sinifo Loua, faafetai le mafuta mai. Ia, o lea ua i nei, tatou te le i toe o atu i le palota Vaimauga numera 3. O lea e le i leva ona ou taunuu mai nei, taunuu mai ananei i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Na ou alu atu e faatali ia le susuga foi i le Taitaifono o le tatou matafale, ia, po o le susuga ia Matailiga Pasi Toma, lea ua toai taunuu mai Samoa nei. Pau lea o le malaga, se i ou fai atu, ufoga lau ticket se i ou tilotilo po o le a le tau o le pasese. Oi, o lea ua vaai, o lea ou te fia fai tatala foi faapea, ai ua fesiitai le tau o le pasese. Fai atu, ifoga lau ticket se i ou tilotilo. Oi, ae totogi mai le mea. E leai, o la e sau le, o la e sau, o la e totogi mai le kamupani. Le kamupani lea o le piga lea le sau nei. O lea ua sau le sui lea o le piga i Samoa, totogi mai e le kamupani, le PG. Ia, lea la ua i ai i Samoa nei le susuga ia Matailiga Pasi. Ia, e le gata foi ua maua ai ma le avanoa. Tasi le vaiaso, tasi le vaiaso, lea ua mafuta mai i Samoa nei, e le gata sau e asi ia nai ona aiga. Ioe, ia, aemaise ua oo mai maua le avanoa i le polokalame la lena. E le faia la sau tala i le polokalame lena, se i maua mai se avanoa Matailiga Pasi, pe a maea nai vaega o lo o faagasolo, ia e amata taeao lana savaliga, aua e tasi le vaiaso le malaga mai ai. Sole, e fai foi alii, sole malaga a le Malo alii, e moi lava e atoa se tai vaiaso ma lua vaiaso, a o le sau lea o sau ai Matailiga, tasi le vaiaso. Ioe, ia, lea foi e faatasi mai i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, si tamalii ia Mr. Falai, tulou lava ia ou itu tetele, ia, e tusa ai foi ma mea o matai ma suafa matai faapena, ae tatou o ai i le igoa ua iloa ai lenei tamalii ia Mr. Falai. Ioe, ia, manaia le faamoemoe sa matau atu ai. Faafetai foi Niu Sila, faafetai i la outou lagolago foi i sia tamalii, e ui foi lava na tele i ai tala, le mea lea o le loto. Ioe, le nei lava mea o le loto. O le mea sole, fai atu leaga e fai mai tagata e latou te le, o au ua ou vaai tino i le mea tau o le loto o le tagata ae leaga. Ioe, ta te vaai atu lava, sole o le matua auleaga. Ioe, po o le a le aulelei fea o le tagata, sole, e leaga loa le loto, sole ta te vaai atu lava, sole, sole pei alii o pau o le masini alii ua atoa le tausaga o faaaoga. Ioe, lea foi la ou te faamalosi atu ai i le uso ia Mr. Falai. Se kuai pea. Kuai pea. O le vaivai lava e fai. Tatou ia, vaivai a kota ia. O le vaivai lava e fai. Ma toaga e lalafi mai. Aua o le taimi lava e sau ai, ae kami mai luma o le 360 tikeri faataamilo o kota, galo ma le malamalama. Ioe. O le mea e fasi ai tagata nei, tatou o lava tatou ia i luma. Kuai pea. Kuai pea. O le soifuaga lenei. A leai foi ni tagata e faia ona tala, ia, e le mafai foi ona luitau tele tatou ia tatou saga fai ma saga fai ma saga faifai pea le tautua ma le auaunaga o lo o tatou i ai. Ae kuai pea, aua le mafaufau foi i ai. Ia, ae faafetai foi i le lagolago foi, ia, e le o avea lava tala a tagata ma mea e aveese ai le lagolago a si o tatou atunuu. Ioe, ia, aumai foi ia le susuga ia po o le tofa foi i le Vaimalae ia Asiata, ma le tatou polokalame o le Blue TV a le Tautai Ae. Ia, o nai tamalii faasalalau, o ai uma lava. Vaai ai. E tiga lava na fai tala ma o le gā o lenei, o le gā o lenei. Tala o, sole o mea e le tatau ona tautala ai. Sole, ia, ae o le a le mea o tupu? Faapea o alu alu ni tatou polokalame, tatou vaai atu ua afa ua 10 minute leai lava nisi o faatasi mai. La lava e mea le momoli ai lava le agaga faafetai i si o tatou atunuu. Ioe, ia, tatou matamata ai i loto o na tagata. Ae le o aveesea ai lava la outou lagolago, ia, ma la outou faatasi mai foi i nai a tatou polokalame. Ioe, ia, ae pei o le tulaga lena. Tatou foi i le faiga palota a Vaimauga 3. Ioe, ia, aua o lea ua fenalunaluai finagalo o nisi. O lea la e gata mai se faamatalaga i le savali ese mai ai o le sui usufono o Vaimauga 3 ia Taioliseu Fiti Aimaasu mai le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP, ae ua ia usitaia le finagalo o lona itumalo e alu agai i le faigamalo. Ioe. O le tulaga lena lea na faamanino foi e le afioga i le sui faaolioli mo le faiga palota a Vaimauga 3 i le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. O le mea moni lava ia, e fai le mea o lo o finagalo i ai le itumalo. Ioe. O Taioliseu lava ia, na alu lava e lagolago le HRPP ma lona faamoemoe e manumalo mai le HRPP i le palota 2021. O ia i le 2025, lea na mavae atu i le tausaga lea na tea nei. Ioe. Ia, ae ina ua aluai aluai le savaliga e le atoa se 6 masina, ae ua matau le itumalo i faamanuiaga ua aumai e le Malo ma le tulaga ua oo i ai faatamasoaliiga a le Vaega Faaupufai o lo o i ai lo latou sui. O i la lea na ae ai se tofa i le itumalo, i le paia o le itumalo Vaimauga 3 i afioaga uma lava, ma fautuaina ai ia le afioga i le sui usufono ia Taioliseu, vaai, manaia ae sau, sau oe le atalii, aua e tau atalii e le itumalo, aemaise o Tula, ia, o i latou o tamalii ua faauluulu i ai nuu ma afioaga, matai, alii ma faipule. Ioe. Lea la, e tau atalii i si o latou sui, sau oe le atalii, vaai, sau e alu e lagolago le faigamalo. O lea a e alu i ina e te vaai atu i le mea na i ai, na o le tete'e tete'e i le faigamalo. A o lenei ua tatou inu i manuia o le faigamalo. E ui ina faigata, e ui lava ina faigata, aua o le mea moni, e le faigofie, e le faigofie le move lea ua fai. Ioe, aemaise, aemaise o le itumalo lava ia o Vaimauga 3, o le toatele lava, ia pei foi ona tulai mai ai le Minisita sa avea ma Minisita o Galuega i le fia tausaga talu ai, ia, ia Papalii Niko Lee Hang. Ia, ona sui laia lea ina ua tulai mai ia le susuga ia Lautimuia i le faiga palota na toe faia le palota laitiiti ina ua fai i lagi le folauga foi a le sui pei ona i ai a le HRPP. Lea la na tulai mai ai loa ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai. Ioe, i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le mea moni lava ia, o le usitai o Taioliseu i le finagalo o le itumalo, lea ua alu ai. E moni lava la o lea e i ai nisi o finagalo faaalia ia e eseese ai, o le finagalo lava ia o le tagata ia e tonu lava ia i lona finagalo. Ma le faapea mai, e le faapea a alu i o i le faigamalo, ma e sese lea tala fai mai o le alu i le faigamalo e a ma ma. E tutusa lava lou alu i le faigamalo ma lou nofo i i, i le isi vaega po o le a lava. Ia, e tonu, e moni. Ae o le eseesega o mea, o le finagalo o le itumalo, na ave ai le latou tuualalo i lo latou sui. Manatua lelei, tulou lava afioga i faipule, faipule uma o le Paeaiga lenei i lona 18. Ae ia mautinoa ma o tatou talitonu i le tulaga e pei ona i ai, o faipule na filifilia e itumalo. E pule foi la le itumalo i le latou sui, e pule foi le itumalo i lo latou tofi. Ioe, a finagalo lava le itumalo ua tatau ona sui, e le faia i se loto o le sui. Aua ana le usitaia e Taioliiseu le finagalo o lona itumalo, e leai lava se faigata o le faapea mai o le itumalo o le a matou savalia le Palemene, matou te le mananao ia te oe, ae o le a matou o e sue mai se isi sui e sau e alu i lalo o le Malo. Tulou lava le susuga ia Taioliiseu Fiti. Ioe. Ae o le manatu o le, e atamai lava le finagalo foi o lea foi tamalii. Ia, aua ua tatou vaavaai foi i nisi o ana faatalanoaga, ia, ua le manatu lava o fea le Vaega Faaupufai sa muamua ulufale i le Palemene, ae ua manatu na te usitaia, leaga o le pule lea. Ua usitai Taioliiseu i le pule a lona itumalo. Ioe, o lona itumalo e ana le pule. O lona itumalo na faia le filifiliga. E pule mai foi la lona itumalo i le vaavaai ma le tilotilo a i latou o tupu ma tamalii o le itumalo Vaimauga 3, tulou lava le paia i afioaga. E tilotilo mai, o lea la alu atu, tulou lava foi ia le Vaega Faaupufai sa i ai muamua ia le susuga foi a Taioliiseu. I le matau a le itumalo ma i latou le au faitau laulu, faapea, oh, o lea vaavaai atu na o le tete'e, tete'e, tete'e le mea lea e fai e le Vaega Faaupufai lea e i ai le tatou faipule. Vaai, o lenei ua tatou tofo i manuia o le faigamalo e le i atoa se tausaga. O lea, tatou o, tatou o e fai le tatou sui e sau e alu le faigamalo, alu e lalago i, alu e lagolago i. Ioe, aemaise o le avanoa lelei o le a saofai ai i le lufilufiga po o tonu fai, le laulau o lo o faia ai tonu a le Malo. Aua e le o faia mai le, tulou lava le Palemene mamalu, aemaise o sui faipule uma o le Paeaiga lenei. E ese lava le ia mataupu e talanoaina i le Palemene, a o tonu fai mo le faigamalo, e fai mai i e le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma Minisita Lagolago ma le faigamalo lea ua tulai mai. O tonu fai la lea e taavili ai le mea lea, po o tonu fai a le executive, le pulega faatonu, e fai mai la i i le Vaega Faaupufai ma tulai mai le foe. Ou te iloa ma ou talitonu ana faapea e matau atu le itumalo o lo o faatino lava galuega i le mea e tau o le agai o le Malo, ae tonu lava e leai se finagalo o le itumalo e faailoa i lo latou sui e alu ese mai. Ae i le matau a le itumalo o Vaimauga 3, faapea, ui, leai, e alolofa foi i le latou tama, e alolofa i le latou tama fanau. Ioe, o lenei o le a sau i i, ia ae mo le tele, tulou lava ne i le faamalieina se finagalo i lau nei foi faasoa. Ae o le tulaga lena. Ioe, e alolofa i le vaavaai atu, ia, o le a sau le latou faipule na o le alu e keke'e keke'e mai. A o le tino, o le tino. E leai se mea o i ai leaga e ese le mea tau o le fautua, ese mea tau o le agai fautua, ese mea tau o le agai keke'e. Ioe. Ia, se i tatou faaupu ai. La lava e silafia e le faipule o Vaimauga 3, ua manuia le itumalo. A o lea e vaavaai atu, o lea e keke'e le vaega lea sa i ai. E le manao e tupu manuia. E le manao e tupu manuia nei. O le a la le mea e i ai? E sili ai le usitai i lona itumalo. Ioe. Ia lea Vaimauga 3, ia e le faatonu le tofa. Na ona tuualalo lava, afai o le tou finagalo lea e faasee la outou sui na outou filifili i le faiga palota talu ai mo le faigamalo, ia, lea o le a tapena le faiga palota. Toafa sui, ia, o lo o i ai i le faiga palota lea mo Vaimauga 3. Ia, o lo o i ai foi ma le sa avea ma Minisita o Tupe i le Paeaiga talu ai, le Paeaiga lona 17. Ia, po o le Afioga ia Lautimuia Uelese Vaai. Ia, o Puaalatamai Tupuola, ia, ma Tupuola Fomai Sapolu. Ia, Tauamalii Tupuola Fomai, ia, o Puaalatamai Tupuola, Lautimuia Uelese Vaai. ia ma le sui o le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, po o le susuga ia Taioliseu Fiti Aimaasu. Vaai lau palota Vaimauga numera 3, tele nisi o fuafuaga a le Malo mo le manuia o si o tatou itumalo Vaimauga numera 3. Ia, tatou lagolago i le tatou sui. Ua savali ese mai lava e le faigofie le faaiuga a lea tamalii. Ua savali ese mai lava mai le Vaega Faaupufai sa i ai ona o lo outou finagalo. Ia, o lea foi, tatalo atu lava ma le agaga tumu le faaaloalo, e le faatonu foi ia le tofa a si o tatou itumalo. Ia, vaai le tatou sui, tatou lagolago i ai. Tele ni mea matagofie o tapena ma faalagolago lenei tamalii i le faigamalo ina ia faatino mo le manuia o si ona itumalo o Vaimauga numera 3. Ia, o le tulaga lena. O le tatou loto Samoa, ia, e le fou tatou talanoa foi i le tatou Samoa Sport Loto, ia, i le pulega ma i latou foi o lo o galulue ai, ioe, ioe, aua o lenei mea o le pogesi, lea la ua tau sao atu, e toatele atu tagata e taaalo i le pogesi, i loo tagata e taaalo foi lele e faatau le pepa loto. Ioe, ou te masalo pe faalimaina, faaonoina tagata ia e taaalo i le pogesi, na o i o latou ia o lo o taaalo i le mea foi lea e totogi le loto, totogi le pepa loto lea e faatalitali lea o numera laki. A o lea e matau atu i le tulaga e pei ona i ai ia le mataupu foi e pei ona aliae mai. Soifua manuia Sala Tasimilo, alofa tele mo oe le uso ma le aiga. O lea e vaavaai atu i le mataupu e pei ona aumai, ia vaai, o tagata uma, si o tatou atunuu, e i ai foi latou e i ai le tomai, e i ai foi latou e i ai lo latou silafia, i mo mea o faatekonolosi faaneionapo. I le video lea na share mai e se tasi foi o tinā, e taalo, e le o Samoa nei ai, ae taalo mai atunuu mamao i le pogesi. Ai o fai se pogesi i fafo. Ma matauina ai, ia le tulaga e pei ona i ai, i lana ia matau ma lana ia suesuega, e pei foi lele o le loto lea o le tausaga lea na tea, lea na toe aumai toe faaoso mai anapo i luga. Ioe, o i la e feteenai ai finagalo. Ioe, vaai, o le mea moni lava ia, ma le mea faamaoni, tatou toe foi mea na i ai. Ioe, o taaloga o petitiga ma mea faapena, o lo o i lalo i le vaaiga a le Malo. Ioe, o lo o i lalo i le vaaiga a le Malo, peni o le 22 le pogesi, lea na sau anapo. A o le uiga o le faamatalaga, ia, o le matematega, ae fai lelei. O lau tuualalo, Samoa Sipoloto, mo le agai i luma, aua ne i toe afaina outou i tuuaiga a le atunuu. O le a le mea e tatau ona fai? Live, live mai le pogesi. Le loto, le seiina o le loto, le toa. Se live mai. Totogi le TV o atu e live. A leai na totogi pai. E le totogia e free la kota. Vai, lau tala moni lava lea e fai atu. Lea ua ou faailoa atu Samoa Sport Lotto, a i ai le tou faatuatuaga ia te au, vaai, na o le tou vili mai ou alu atu vaai, na o lou alu atu lava ma lau telefoni pue mai le puega le seiina o le loto. Mo le agai i le lumanai, aua ne i tou toe aafia i ni tuuaiga. Aua ne i tou toe aafia i ni tuuaiga. E lelei lava le pue sao mai, se i o le numera lea, o le numera lona lua, ia lea ua taavavale, aua ou te alu atu, ou te alu atu faasalalau. Ia lea ua i totonu o tatou maa, lea ua sauni o tatou maa, o le a feula le savili, ma o le a felelei solo. Faafetai lea ua faatasi mai si ou tinā loia ia Unasa Iuni Sapolu. Ioe, a maua, vai, a tou faatuatuaina, aumai ou te alu atu e live, pue live. Ona uma ai loa laia lea, o le toe tutupu o faafitauli, ma fesiligia ai outou o lo o galulue. E le i faatoa tupu lea o ni tuuaiga ia outou. O outou foi na ae mai ai le upu lea na alu nei o le sei o le palaka. E mulimuli nei sau le upu lea i tua i le faapolokiki, ae o le loto lava na ae mai ai le mea lea o le seiga o le palaka. Ioe, lele lava na oo mai isi teine faigaluega o le loto i luga, aumai le seiga o le palaka i luga, ma faaali mai i le lalolagi le seiga o le palaka. A la e, a la e E run le masini e faitau pe fia numera laki a lea tagata ma lea tagata. E le o se se'i palaka la na te i au aliali mai i luga. O le se'i palaka na fanau, na fanau mai fea? Na fanau mai i le loto. Ioe. Ae o, vaai, o se tuualalo ina ia aua ne i toe, aua ne i outou toe afaina ni faitioga a le atunuu. Ioe. Live mai, vai se TV. Vai se TV, a leai na vili mai laia lea ou te alu atu e live mai le puega o le tou, o le seiga o le tou loto. Ioe. Faasalalau, ua vaai ai, free. Lea ua ou fai atu e free. Ioe. Le totogia se tupe. Ua, ua tele ia o fai, mea foi lea ua ai. Ah, mea foi lea ua ou le, ua ou usitai au ia i le matou epikopo ou te le toe taalo se pogesi. Ioe. Ou te le o toe taalo lava, i lea ua ou fai atu i le afiafi nei, ua ou usitai au ia i le matou epikopo. Mai le matou epikopo, Kota, aua e te toe taalo se pogesi. O fua la ia, lea ua amata ona moni ia saunoaga auauna a le Atua. Ioe. Lea ua amata ona moni mai ia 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 foi nei ia ia auauna a le Atua. Ioe. Ia, vai mamao, talofa e, ke iloa, ke iloa le tagata lea o vai mamao. A, e iloa i lana, i lana talanoa ma lana palauvale, o le mea lea na aoao atu e lona tamā ma lona tinā, talofa e, i si ou tamā ma si ou tinā, vai mamao Colin. Oka le aulelei. Ia mai se patipati mo vai mamao. Ioe, o le igoa lea o si ona tamā ua faailoa mai le afiafi lenei. Ioe, congratulations a vai mamao, e se lou fiafia. A ua tatou, e vaai, le toa ou, le vaai o si au uo lelei vai mamao Colin. A, ia, o lea faatoa ou iloa nei, o le igoa tonu lava lea o si ona tamā ma lona tinā. Ioe, vai mamao, lea ua ou viia le Atua. Ioe, o lea ua e sau lava oe e aumai i luga le suafa o si ou tamā ma si ou, e talofa e. Ioe, ia, a faapea lava o le valea lava ia, a, foi lele ua oso pa le ulu, ia e faapena lava. Ioe, ae viia le Atua, ua ou vaai atu, sole leva na ma friend ma lau a friend lea o Vaimamao Colin, lea faatoa iloa lava lea ua sau i luga aumai le igoa o si ona tamā ma si ona tinā. Ia, manaia, manaia. Ia, tatou agai tatou. Ioe, ou te le poloka Vaimamao. Vaimamao, aumai i luga ma igoa o a foi nei o si au fanau ma tagata uma e tau ia te oe. Ioe, aumai, ou te le poloka oe, tago e lau uma mai i luga. Afai lava o igoa na o le tou aiga, lau uma mai. O le tulaga lena. Fautu, le iloa po o se isi e faigaluega le loto. A, le iloa po o Vaimamao e faigaluega le loto fua le ika mai. A, Vaimamao, talofa e, e mamao ai lau vaai i lau sikaili lena. Ioe. Ia lena, mo le tuuitiitia, a, mo le tuuitiitia o le faitioga a le atunuu, a, o le tuuitiitia, a, o le faitioga a le atunuu, a, o le auala lena e fai ai. Ioe, o le auala lena e fai ai. Ia lea foi ua fai mai Vaimamao, a, o si ona tuaa o le, o le maile, lona uiga o le taifau. Lona uiga e sao lava la na ola mai le taifau Vaimamao, talofa e. Vaimamao, ia lau mai luga. E le poloka oe lea la, la, la faakaakaa ia lau mai luga, a, lou vaivai tele. Ioe, ia na, Vaimamao po o a, Falemamao atu ai tua i ole. Ae o le tulaga lena. Tatou talanoa foi lea mo le agai i luma, aua o lea le aumai uma i luga e si tinā lea, i lana ia suesuega, a, lana ia suesuega, e atagia ai, na edit le mea lea. O le mai le masina, mai le tausaga lea na tea nei, a 2025, lea na aumai a edit, a, le tausaga, tuu i ai le 2026 ae velo mai i luga. Vaai, e le, e le faapea a faigaluega i le loto, ona outou manatu laia lea, ua o outou lava ma tagata pito sili na atamamai, tulou lava lo outou paia, outou o lo o galulue. A, o tagata foi ia e matamata atu ma maitau, o tagata ua leva ona sikakia le mea, leva ona tagofi sikaki. Ioe, leva ona sikaki. A, O le a le mea lea e tupu, o le a le mea lea e tupu, a lea na aumai ane i luga, lea ua aumai nei i luga le faitioga a le tagata. Talu talu ai, a, le lē pu'e mai. Ma vaai i aso ia, tasi le TV a le aiga, a, ae matamata uma mai ai se pitonuu. I le omai, a, e fia iloa le seiga o le loto. Lea ua ou fai atu, a tou mananao ou te alu atu e live mai, ona aumai laia lea ou te alu atu e live mai. Ioe, ona aumai lea ou te alu atu e live mai. A, ae aua, a, ne i toe alualu na o le aumai o numera i luga, a, aua le alualu e sao lava i le pe pei lava fale mamao e, a, pei lava feau mamao e faigaluega le loto ua vaai ai, lea ua amata lava ona aliali mai, ia, e te paepae ma ai i lau sikaili. Ioe, ia, lea e tuu lava le avanoa ia feau mamao, a, e sau e faaali mai lona vaivai. Ia, a o le tulaga lena. Ioe, tama ia, vai tatou te taga ai i i, tatou te taga ai i i gase. A, afai e te faigaluega le loto, o te suea oe lolo pe te ua vili faatasi mai ma ou maka i totonu o le mea e vili ai ia maa o le loto. Ioe, a o le tulaga lena. Pue lelei mai le live. Vai le toatele o le tou aufaigaluega, o le a le mea e le nifo ai se isi e pue mai le live o le loto? O mea manino na e tilotilo atu i ai le atunuu. A, a o le mea lea e i ai, ia na o le vili mai lava o numera nei o le tatou loto. A, o numera nei o le tatou loto. Nei mo le fautuaga mo le lelei o outou. Leaga ua le tasi se faitioga. Ua le tasi. Lea na alu alu lava, e leai lava se isi na sau tau mai luga i le lalolagi le tou seiseiga palaka foi na fai. Ioe, e le i taua mai e se isi, na matuai omai tagata na faigaluega i totonu o le loto, omai aumai i luga. E le o se mea la na matou iloa mai se isi. Na matou iloa mai lava i tagata na i ai i autafa i le taimi na sei ai le palaka. Pei la o le tulaga lena, mo le faaitiitia o faitioga i le tatou loto, vaai, o le tatou taaloga lea, ua manuia ai tagata. Tele foi le sao o le tatou loto, a, po o taaloga o matematega, aua o i foi le vaega lea, lea e aumai ai ma mea o pemita, ma mea o laisene, a, e aumai e fai ai lau ponesi, a, o pe a faapea o fia fai sau ponesi, o i e aumai ai le pemita, e aumai i le laisene. Ae o le fautuaga, leaga ua tele foi lo outou sao, o le tou sao lea i ai mo taaloga a le atunuu. Ae a tou taumafai, vaai, pue mai se live. Le a mea vaai na i ai le Facebook page a le tatou loto? Ioe, na i ai le Facebook page a le tatou loto. O le a mea le pue mai se live? Na tau fai o atu uma laia o le atunuu e matamata i le taimi e sei ai le loto. O i ina e mautinoa ai. Ia lea la ua fai nei suesuega a nei tagata, aumai i luga, sole, fai mai le mau a le tinā lea na fai lana suesuega. O le mea na edit. Ae aua, e tutusa lelei numera na sei i le 2025 ma numera ia na aumai i luga i le loto lea. Mea lea e tatau o vai, se ua tatou i ai uma i luga o upega tafailagi. A, ua tatou i ai uma, aemaise mea nei, se o mea nei e lote ai le kālā, o mea pito sili nei na vevesi ai le lalolagi. Pue ma aumai i luga. Pue ma aumai i luga. Ioe. Po o vili mai lalo o le laulau, po o vili mai i tua o le umukuka le tatou loto, pue ma aumai. Pue ma aumai i luga. Ina ia manino le atunuu, na leai loa laia lea ma se toe vevesi. Leai loa laia ma se toe vevesi. Ia, o le tulaga lena. A, tele lo outou sao foi i taaloga, le atinaeina o taaloga i si o tatou atunuu. Ia, o nai vaega na, aua ai ne i toe vevesi. Ia, a o lea la ua vaai atu, a, o le susuga ia Feau Mamao, o lea la ou te iloa nei, e faigaluega foi Feau Mamao i le tatou loto. Ia, o lona uiga o ia ia o tua i le pito i tua o le fale, le mea e ui ai le aufaigaluega a le loto. Lea la ua sau le tagata, a, e feagai ma mea vevela, sau fai mai lona le mafaufau i luga o le tatou live. Ioe. Ia, pei o le tulaga lea ua avatu le lui. O le lui lea ma outou le loto. A, pue le live, faaaoga mai le tou itulau. Ioe. Faaaoga mai le tou itulau e pue mai ai le live. Ia, faatasi mai foi si ou tinā ia Julie Ausia. Ia, malo, ia ke o le tinā, alofa tele atu mo oe ma le whanau. Ia, aemaise o nai o tatou aiga uma o i ai i nā atunuu. O le isi mataupu, o le tulaga O lea foi ua saili po o ai na aumaia le aka lea i le puega mai o i vaalele. Aua o le nofoaga lea e pue ai le aka. Ia te au ia, e momoli lava le agaga faafetai i le Ofisa Sili o le malae vaalele ia Faaofonuu Evile i lona naunautaiga e puipui le tulaga o le tauleleia, aemaise o le tulaga e pei ona i ai ia malu ia tulaga i femalagaaiga. Se vaai la i ai. Ana o se isi, tulou lava lou gutu ma le afi, ana o se isi nei e alu atu ma se faamoemoe i se tagata valeina o se isi, po o le afioga i le Palemia, lona uiga e tupu. Lea la ua sailiili i ai le Ofisa Sili ma le ma le Pulega o Malae Vaalele, po o ai foi lea ua lele mai ai le aka lea. I le mea, a o le mea e pue mai ai, e leai ma se tagata laukele e mafai ona alu i ai. Na o tagata ua i ai, ua i ai le faatagaga a le Pulega o Malae Vaalele e mafai ona o i le vaega lea na pue mai le aka. Ioe, e mafai ona o i le vaega lea na shoot mai ai le aka. Ae i le matau atu i le mea lea e oso mai ai, oh, e leai na o tagata e faataga i le malae vaalele e mafai ona o i le nofoaga lea. Ia, aua o le faamatalaga moni lava ia, o lea e pue mai o i le auala tamoe. I le auala tamoe, o lea e pue mai ai o ia le tulaga i le faamoemoe lea. A o le uiga o lau faamatalaga, o le uiga lava ia o le faamatalaga lea e pei ona avatu, e tatau ona matuai saili lelei. E tatau ona matuai sailiili lelei ia le tulaga po o ai le fai ma aga masani, po o ai le fai ma aga masani ia le tulaga lea o le tapue o aka, ma pei foi lele e lafo agai i nusipepa ia, e fai ai, e fai ai le tulaga o tusitusiga le mafaufau, le mafaufau e pei ona matau atu, ia se i vaai i ai. Na pau lava lea o le mea. O le nofoaga lea e pue mai le aka lea, o la e pue mai i le mea lea e tamomoe ai vaalele o le a sauni e felelei. Ioe, o le a sauni ai e felelei. O i la, ua sala foi ina ae se tofa i le afioga i le Alii Pule o malae vaalele a Samoa, ina ia saili, aua o le mea lea e matauina, o lea e milo ai lava i i ma tagata leaga ia. Ioe, lea e milo ai i i. Pue faalelei ai ngā ma se aka, lea e pue ae lafo mai i le Samoa Observer e fai mai ai latou tusitusiga. Ioe, lea foi na maua lelei le taimi i le isi foi aka lea na pue i le malae vaalele i le malaga a le alii Palemia. Lea na sue lava maua, ave i ai le lapataiga malosi, ioe, a le Pulega. A o lea foi ua toe tupu. Lea foi ua toe tupu. A o le nofoaga foi lea e pue atu ai, e le o se nofoaga e mafai ona alu ai se isi. Na o tagata faigaluega lava a le malae vaalele ua i ai o latou IDs, latou tamai pepa foi ia e faataga ai, e mafai ai ona o i luga o le mea lea e sesee ai vaalele. A o lea e pue atu ai le ata lea. Ia, ma lea tusipepa. Na vili mai ia se tasi o nisi o si o tatou atunuu ia te au. Mai Kota. Na ou faalogo i le isi live lea na e fai mai e te iloa le a le mea e nofo ai le ia le alii lea, le Fiki lea e faigaluega i le ofisa o le Observer. Fai atu, o le a le mea e fai? Fai mai, na le togi mai o le aka, ia, ou fautua loa i ai. Ou fautua loa i ai, fai atu vaai. Maumau e fua le taimi. Maumau e fua le taimi. Tuu a, e fai fai a. E fai fai a, e gase a. Ioe, aua le maimaua fua i ai le taimi. O lau fautuaga lena na ave i ai. Aua ne i maimaua fua le taimi i ai. Tatou tilotilo pei ona fautua mai le Afioga i le alii Palemia, tatou onosai, tatou onosai. Aua ne i mafaufau e o e fai se mea faapena. O le faigofie ia. O le faigofie ia. Ma i lau lava tilotilo i ai pe a ou tilotilo foi i mea faapea, e le atoa lava se 10 sekone. A tele lava le taimi o le 5 sekone, galo le malamalama. Ioe. Ae o le tatou, pei ona fautua mai o tatou taitai, tatou onosai, tuu lava i luma o le Atua. Ia, aua e i ai nisi na faaali mai o latou finagalo, fai mai, Kota, ua le lava le Atua i le tuu atu soo o mea nei. Le iloa po o finagalo le Atua tatou te o loa tatou e fai le, fai se faaiuga o ituaiga mea faapea. Tatou onosai. Alolofa i o tatou aiga, o tatou fanau, ne i mea ane ua avea lo tatou ita, ia, ae momotu ai le mafutaga ma aiga ona o tulaga i le Tulafono. Ioe, pei o le tulaga lena. Tatou lava onosai, tatou faapalepale, ia, ina ia aua ne i tulai mai. Tatou tatalo i ai ma faamanuia i ai. Lea la, lea la ua agai foi, ia, le afioga ia Faaofonuu Tumanuvao Evile, ia, aua lava le sailiiliga. O ai lea na puea le ata ma ave i Ioe, o le matuai, o le tagata lea e fai ma masani le mea lea. Ou te masalo lava foi lele, ai, ai o se isi foi lele po o le a sana mea o maua mai i, i le nusipepa lea. Ae i lau matau, o le tagata e faigaluega i o le malae vaalele. Na pau tagata e i ai i le nofoaga lea, ia se i vagana malu o le Malo. Malu o le Malo ia na malaga atu e momoli atu le afioga i le alii Palemia, aua e latou te, o nai malu ia o le Malo latou te vaaia le saogalemu o le nofoaga atoa lea. Aemaise lenei vaitau, sa le faapea Samoa. Sa le faapea e i ai se, sa leai se manatu e i ai ni mea faapea e tutupu. Ae i lou lava talitonuga, ua talafeagai le puipuiga mo le afioga i le Taitai o le Malo, leaga o lea tatou te vaai, ua tino mai lava le tatou tilotilo atu i le matautia, i le matautia o mea ia tatou te faalogologo atu i ai, ma e tatau lava ona fai se puipuiga lelei. Ioe. Ia, na pau lena o tagata ou te iloa e taga i totonu o le nofoaga lea i le itu lea e taunuu i ai vaalele. I luga o le malae lea tatou te talanoa ai. I luga o le malae. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Talosia i le sailiiliga a le Afioga i le Alii Pule, ia, aemaise le pulega a le tatou malae vaalele, ia maua taitaia. Ia, e i ai lou talitonuga ailoga toe maua se avanoa. Le iloa pe faamalolo ai loa i i e Tumanuvao. Faamalolo. Sili le faamalolo. O tagata foi la ia, o a ni fonotaga, o a ni fonotaga a le pulega o malae vaalele, o a ni fonotaga, le iloa foi po o tagata nei lea na liki mai ai i tua, faamatalaga lava ia e patino i le malae vaalele i a latou faiga ma a latou auala e maua ai se tupe a le atunuu. Ioe, e maua ai se tupe a le atunuu ma faaleleia atili ai tulaga i auaunaga. A maua ane o se tagata e faigaluega i le malae vaalele, ao, aua le toe tuu ai ai se avanoa. Faamalolo, faamalolo. Ioe, o le mea pito sili lena, ia, o lo o tupu nei. O le mea pito sili lena na faaletonu. Ma e moni ai le saunoaga a le susuga ia Sio Crowley lea e faatasi mai. O le tagata pito sili foi lea, lea e faia le amio lea, ona malosi le leaga o le loto i le afioga i le alii pule o le malae vaalele. Ioe, leaga e faapena lava. E oo lava i le tagata e nofo i o ta autafa, ta te le o iloa pe ta te mautinoa a mea sao lelei lona loto ia ita. O le mea moni lena. E oo lava i le tagata ua matuai pipii, a ta te faalogo atu pe sipaka le mea lea o ta ita foi lele i le pipii mai, ae le iloa, ia o le a aveane ai mai uka. I uka ia, oi, e tausasami faatasi, taumamafa faatasi ma le Alii Faaola. A le a le mea na i ai? 30 a kupe siliva na matuai to i lalo ai, a ma ia faalaka ai i le Alii Faaola o Iesu Keriso. Faapena la le mea lea. O se isi a, a o se isi a o laku le afioga i le Alii Pule. Morning boss, a morning boss, a afio mai lau afioga, afio mai. Tatala le faitotoa. Ioe. Kama foi ngā ao kama piko sili ngā ngā aasa le o ngā umu ngai liuliu ai lunga. Ia, ia kau talanoa i ia Faaofonuu e vile. Sia tamalii. A, le uiga o le faamatalaga, o ke ofo i nei tagata. Ke ofo i nei tagata. O le a soga fai ai fea. Le a soga fai ai fea. A e iloa i ai se mea kiga ai lou loto i le pule o le malae vaalele. Alu e talanoa i ai. Alu e talanoa i ai. Aua e te fiu e fai lau faaleaga lea. E te fiu e fai lou tau faaleaga lea. E le taitai na iloa e le afioga i le Alii Pule po o le a le mea la e te ita atu ai. Faapena le afioga i le Alii Palemia ma le tatou Faigamalo. A i ai lava se mea o e le fiafia i le afioga i le Alii Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo, alu e tautala sao, tautala lou gutu. Lea, o le mea lea na ala ai ona fai e le Atua le mea lea. Tautala. Ioe. Ae le o lou alu foi lele e te lafi i tua o le fake page, e te alu foi gale e te sau, a, e te sau i igoa o isi, ma e sau e tau faaleaga. O le a la le taimi e uma ai? O le a le taimi e silei loa po o se vaega lelei, po o se mataupu lelei lea, lea e te nofo ma oe ma e oogo ai. Ai ana e savalivali iā Tumanuvao e faailoa i ai, Boss, o si vaega lea ou te le o fiafia ai. Ioe, ou te le o fiafia a na le omai o malo mai fafo ma pue kou aka, ae se i e valaau atu foi ou te sau e pue soka aka. Ioe, na le omai o kama ia o le aka e omai i latou vaalele faapitoa, omai pue kou aka. Ia, ona faapea loa lea o le afioga i le Alii Pule, oi, ia, talofa e si uso, vaai, vaai isi vaalele ia la mulimuli mai, alu e pue aka i totonu. Ioe, le iloa pe te i ua faataga oe e le pule o le malae vaalele e te alu e pue ou aka i lalo o le pau o le vaalele. Leaga e faapena le soifuaga. A o lou kamikami, ke iloa e uma lava le lalolagi lenei. A. Tony, vai vai ali sole pei se keu o se maliu ali. Ia o ke fai aku sole o ko ke loa. Uma loa le mataupu lea, uma le tatou polokalame. O le fai mai sao lava alii o le tuugamau le mea lea e pipii ai le keu ali. Ioe, ia lea, lea foi faatasi mai si ou uso ia Taito Tivoli. Ioe, ia ai foi ua, ai foi o kigaina nei ia le afioga ia Taito Vaea ma, i i ituaiga tagata. Ai foi o soli ane i Savaii. Alofa atu Sole le loomatua ia Rasela. A o le tulaga lena. Le mafai ona iloa e Tumanuvao le mea na e te oogo ai. Pe a e le alu atu e te tautala. Ioe. Ia, a o le tulaga lena. E i ai lou talitonuga, afai o lea na maua e Tumanuvao ma le pulega o malae vaalele le tagata lea na pue ata muamua, a, ia, e maua foi e la Tumanuvao. E o kama laga o kama, e le selu i lea tamalii. Ioe, kama ua i ai le tomai faapitoa, latou se ke suegia e le umi lava na felafoai e Tumanuvao ia ankle uma o le ata lea ae maua le tagata na puea. Ioe, ae maua le tagata na puea. Ae pei o le tulaga lena, tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, ia, i lenei foi taimi o le afiafi. $5 miliona lea ua faatulaga e le tatou faigamalo mo le sisigafua. Ioe. Ia, ua i ai foi, ua i ai foi nisi ua tapisa. Mai oka, ia te au la e fetaui. A tatou iā uma tatou te auiliili pe talatala le tutoatasi, na o tatou iloa laia lea tatou tagofi tatou te lagona. Ioe, se i vagana le tagata foi lea pei ona moni ai le saunoaga a Tupua, e tausolomua i tagata e le i taavao, e le i aivao, tulou, o latou tuaa, e latou te le lagona le taua o le tutoatasi. Ioe, 5 miliona, viia le Atua, faafetai i le faigamalo. Ioe, o a uma sasa, o a uma faafiafiaga, aumai i lalo o le 5 miliona lea. Ioe, viia le Atua i le faasoa lima lelei a le tatou faigamalo. Lea, 5 miliona lea o le a tapena ai le tutoatasi. Mea uma lava faafiafiaga. Tatou toe foi e aumai le taua o le tutoatasi. Aua o le mea moni lava ia, toeitiiti lava mamulu atu le tutoatasi. Toeitiiti lava mamulu atu lenei aso taua faamanatu a Samoa. Ese le taua i si o tatou atunuu, aemaise tatou o Samoa. Ioe, tatou mafaufau i le taumafaiga e nai o tatou tuaa. O lenei, aua e i ai nai o tatou tuaa o lo o soifua ma le taimi lenei, na i ai le taimi lea o taua ma mea ia i le taumafaiga o le tutoatasi. Na i ai, a o laiti. Ioe, ia a tatou tomanatu i ai, ioe, i nai o tatou matua na feoti ona o le taumafaiga o le tatou tutoatasi, na faaunuua, ioe, na fai ai faasalaga a atunuu na vaavaaia Samoa i lena taimi. Ae a lenei taimi? A lea ua pule a Samoa iā Samoa. A lea ua pule a Samoa iā Samoa. Ioe, pei la o le tulaga lena, faafetai i le faigamalo. Taatia ai pea i latou ia e le fia lalago. Ioe, e ala ona faitio, e le fia lagolago i mea lelei. Po o a mea lelei e tapena e le faigamalo, o lo latou lava manatu e le lelei i le latou vaavaai. Tuu ai pea laia. Lima vaa mai Amerika Samoa, le top 5 Amerika, faafetai. O patipati. Ia tatou iloa, tatou Amerika Samoa ma tatou i Samoa nei, vaai, ua le faigamalo lea ua i ai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua matuai lalago faatasi ma le finagalo o le pulega Malo Amerika Samoa, toe lalaga o tatou sootaga. Ioe, fai mai tuaolo e le galo ia te au le upu na talimalo ai foi Amerika Samoa i le tatalaina o le fale o le Palemene. Na malaga atu ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Palemia ma le Fofoga Fetalai ma sui uma na auai atu i le faamoemoe lea. O le tala lea a Tuaolo na fai, le Peresetene o le Fono Senate, o tupe o mea papalagi, a o le tatou sootaga tatou te o ifo ma tatou i le eleele, ese le matagofie. E ui e le i ai se tatou vaa na mafai ona ave le sisigafua a Amerika Samoa, ia ou te iloa ua salau silafia e Amerika Samoa. Ua leva ona tapena Amerika Samoa i latou vaa, ae o lea faatoa toe lalaga, faatoa toe fufui. Ioe, o lea faatoa toe faasami ia vaa a tatou i Samoa nei. Ioe, a ua vaai foi la tatou ia e fetauai i luga o upega tafailagi e, ta te le faatonua le tofa. Vaai, mo faagatama i le tai. Aua ne i faia o se mea tatou te fetauai ai, tatou te feeseeseai ai i manatu ma lagona. Ia fai o se mea, o se faafiafiaga aua le sootaga lea o tatou. Ua ana ave se tatou vaa i Amerika Samoa, ana faapea ua leva ona toe tapena mai, ia, o ai na iloa le iloa pe foi tatou foi tatou suipi mai o i Amerika Samoa, po o le a se tatou tulaga e maua. Ae faafetai ia Amerika Samoa, ua amanaia le valaaulia a le Afioga i le Palemia ma le tatou faigamalo, le laau mai vaa e lima, le top 5, pe a faapea e sao au i le vaega lea e pei ona ou vaavaai atu i ai. Ioe, ia, o se tulaga lelei ia te au, aumai vaa ia Amerika Samoa, se i tau fetuli la ma tatou vaa ia nei, aua o lea ua kolegi, lea ua toe kolegi, lea ua toe fufui a tatou vaa. Ioe, tolotolo tamauli, ia, o a igoa o isi tatou vaa ia e i ai. Ioe, ia, lea ua toe fufui, lea foi ua ou vaai ua toe i lalo le vaa o Apia. Ioe, ia, se i faamautu ma aumai ia igoa o sa o tatou, ia igoa ia o tatou vaa ia mo le tuuga fautasi, ia ona faailoa foi lea i si o tatou atunuu. Ae vaai, e le i faia e le Malo, e le i pei faia o Amerika Samoa, e le i faia e Taitai o Amerika Samoa le latou tuuga lea na fai, lea e lua ia tuuga ma le final, tolu, fa tuuga. E le i faia e Amerika Samoa i se agaga a mea o ai e malo o le a fusu, o le a fai ni fusuaga, leai. tatou taumafai o tatou maua le agaga, le agaga tonu na ala ai ona fai. Lea foi la o le a masii mai le lima le Amerika Samoa, ia, o au lava ia, o au lava ia, o au ou te nofo i Samoa, Samoa i Sisifo, Samoa Tutoatasi. Amerika Samoa, aumai la le tou lima lena. Ioe, afai e 10 vaa o le tuuga, e amata le tou tulaga i le 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ioe, a o le agaga lava ia, manaia, manaia. Se i omai foi nei, omai tatou taaalo i nei. Ia alu le aluga o le lumanai, ia o atu foi vaa i nei, o atu e taaalo i ina. Ioe, ia ae pei o le tulaga lena. Aua ne i o tatou faia nei mea o se mea tatou te fevaevaea'i ai. Se leai, tatou faia o se mea e osi ai ma faamausali o tatou sootaga. Ioe, tatou sootaga. Ae a tou omai loa i inei, vai, malilie, a i ai lava ni afioaga, vaai foi tatou fono faavae i inei, faapolopolo se tatou tupe. Omai loa vaa Tutuila, tatou faataua loa e tuu ma tatou. Ioe, ia a o le tulaga lena. Tatou tau faitatalo, toatele si o tatou atunuu lea e malaga mai le Sisigafua. Ioe, tatou tatalo ia, o se aso fanau o si o tatou faigamalo, si o tatou atunuu. Samoa Tutoatasi, i lona uiga, e tatou te le tilotilo faapea o ai le Vaega Faaupufai, leai. E aofia uma ai so o se Samoa. Ioe, toeitiiti foi fia afe Samoa la e, Samoa e malaga atu i Samoa nei ma i Tumua nei ma le motu tele Salafai, Manono ma Apolima, la e aumau i Amerika Samoa. Ioe, ia o ka vaai atu i le tau faifeei mai, e aku foi, e fiafia foi tagata ia na ola ai foi Amerika Samoa. Ae paki atu ai ma oe, na te overstay ai i ina. Ioe, ae ia te au ia, matagofie. Faafetai lava i le Afioga i le Palemia, aemaise o le Kapeneta ma le tatou faigamalo. Ia, ua ae le tofa, toe aumai le taua o le tatou Sisigafua, tatou toe foi le taua ma le matagofie, tatou toe tomanatu e le faigofie, ia, le tauasaina o le gasu o le taeao, ia, i le taumafaiga o nai o tatou matua, nai o tatou tuaa ua lagomau mai tia, aua lava se tutoatasi mo si o tatou atunuu nei o Samoa. Ia, ia, tuu atu i ai e le Atua, ia, le soifua ma le ola. Tuu atu foi e le Atua, ia, ia le malosi i le Afioga i le Alii Taitai, Taitai o le Malo, ia, aemaise foi Amerika Samoa, talosia foi ae maua mai se vaa Toga. Ua na aumai le vaa Toga i aso ia. Ioe, ia, ou te le iloa pe na aumai se vaa a Fiti. Ia, a o atunuu na aumai le vaa a Toga, na aumai vaa o Amerika Samoa, omai taufetuli nei. A fai foi le fua Amerika Samoa, e avatu foi a tatou vaa i nei. Ia, o le mataupu mulimuli o le a tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, o lea i lau matau i nisi foi o tusitusiga ma tulaga e pei ona i ai uma. E pei foi lele e i ai le uiga, aemaise lava le tamaloa le le ulupoo lele e fai mai lana polokalame o le utaga vaivai. O le uiga o lau tala, o le mea foi, e fua lau talanoa i lou malosi. E fua uma i ina le mea. E leai lava se aoga e saoasaoa ai luga i i, ae a laa pe ua ka vaai mo le taavale foi lele e pio le tesi. E kaa mai o le pampa o tua, a la e ese le mea la e sasa mai ai le pampa o luma. Ua leai lava faaaoga le faiai a mo le tagata ua matua. Ioe, ua leai lava se i toe tomanatu ma faaaoga le mafaufau. Le a lau feau e te suesue ai fua le falemai o la e i ai le siiga gasegase a le Afioga i le alii Palemia? Ua a tuu i se isi mafaufauga, e pei o se taupulepulega lea e liga pei e te faaakaaka foi lele, ae ia tali atu nisi e lagolago ia te i lau polokalame, lau polokalame le ae, e taumafai foi lele ia toso atu nisi e fai atu, a mea o le i le falemai i Fagaalu, o le i le falemai i Motootua, o le i le falemai i Tuasivi. Na i ai loa lea o se faufauga o tou mafaufau i ai. Fua i le fesili. Fua i le fesili. Ae a tuu atu i mea faigaluega, oh, sole, maka e o maasiasi. Maka e lava o maasiasi. Ioe. Ia se vaai a e tu mai, pei o le laau foi lele na soa e le taavale o laitiiti. A, lea la ua oo ina lapoa le ogalaau, pei ua tu ae pei e ou. A, pei e tu ae sapa le tu. Aua, aua le tosoa oe a, e le mafaufauga o le, o le tagata la e malosi. A e iloa e oe ia ua e gasegase, ua e mai, ia, ogo i lalo mai. Ioe. Aua e pei e atagia i sau fesili, e i ai le mea e ala ai ona e fesili. A fua la i lou mafaufauga ia te au lava ma lou tilotilo i lau fesili, o lau fesili ae e te tetee i le Afioga i le Palemia. O le a la le mea e ala ai ona e fesili? O i ai se taupulepulega o e tau mafaufau i ai? O i ai se taupulepulega o tou tilotilo e tau fai po o fea o i ai le Afioga i le Palemia? A o le fesili lapoa, o le a lau feau? Afai e te le lagolago i le Palemia, o le a lau feau? E te fesili ai fua. Sole, ou te fai atu alii e pio alii lou goo alii. Ou te fai atu alii sole pei e, pei e le gatasi alii lou goo alii, a ou te fai atu alii o le alu lea e te alu ai matautia. Ioe. A na ou loa o se ogata maligi na e fai ai lota vae. A na ou iloa foi lele o se o se mo se mo se fuafua la e ta ai lota vae. E leai lava ma se mea la alai ona a fia fai saka polokalame. Ah, straight to the talk. Ah. A o le mea lea o le fesili pei e atagia ai o se faufauga. Ah, o se faufauga le mea e fesili e te fia iloa po o fea le falemai lea i ai. Ae se fesili foi se tagata e malosi. Ae a ou taua atu nei le falemai o la e i ai le afioga i le Palemia, a e savali atu ae pau ai lou vae i ina, au au ka fia o lai. O le a la le matagofie? O le a le matagofie? E lelei Cinderella na pau le seevae. Ioe, o le seevae. A o oe, a pau lou oe, oi ka fio lae. Tuu atu i le keli e faaletonu. A, o le a faafefea la ona fai? O le a faafefea ona fai? Tuu ia lau fautuaga ia i si tamā. Ou te alofa, o le tamā ua matua foi, talofa e. Sa e finau i le galuega a le Atua, e te le i ausia. O le a le mea na ala ai e le i ausia? Fai mai le Atua e faamama muamua i o le loto lava. O le loto lava. E le i faapea mai le Atua a mea leaga e vaivai lou tamaoaiga. Leai. O le loto lava le mea na tilotilo i ai le Atua. Ioe. O le loto lava. Ia a tuu foi la i ai ma nisi mea ni au oe faasalavei o le taimi na e taumafai ai, o le isi lena mea. A o lea ua tau faifai ifo si au polokalame ae amata i le loto leaga. Oka, matautia. O le a faafefea nei la ona fai? Lau tuualalo, lau tuualalo, lau tuualalo, o oe o le, o oe o se uso faasalalau, tau uso oe. Ia, tatou, o le tatou lava lea galuega e fai, tatou te talanoa, faasoa i manatu ma lagona. Lau tuualalo, faasao muamua lou goo, faatoa e, ia e malosi, ioe, ia e malosi. Vaai se polokaka e toso lelei ia faasao, faasao lelei le taatia, a, mo mea o, a, mo mea o, o bearing o le mea ina ia taamili, a, a o la e lelei. Ia, o le mea lena e, oka, sorry. Ia, pei alii o lea e hula mai alii. Ka fio lai. Ei, shh. Ia sao lau savali. Ah, vai, manaia. E vaai atu lava i le toniga o ou lima. Ah, left, right, left, ah. A o le saoasaoa lea o luga i i, a, ae vaai mai tagata, oka! Solo pei o la e sasa atu sona fanua o le au kaupoe. Iha! Ioe, faagata ai le tatou polokalame i lenei afiafi, e i ai le talitonuga, ia, o lo o faamalieina si o tatou atunuu i le tatou talatalanoaga. Asu vai malu i puega i si o tatou atunuu, pe a i ai foi se gagana ua le tautamalii i la outou faafogafoga. Ia, o ai foi na togitogi maa i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, e faamagalo i ai Kota. Ioe, faamagalo atu ia te oe, ua e le iloa o le ata o ou matua ua e aumaia i luga o le matou polokalame. Ia, faamanuia le Atua ia te i latou o le a sauni le latou Sapati i le aso a taeao, manuia tele le Sapati. Ioe, ia, i si ou tamā faifeau, ia, po o le tamā toeaina, ia, Rev Iakopo Seumalo o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa, ia, e le gata foi i lea o le faletua, manuia tele le upu folafola aemaise o nai faafeagaiga uma. Ioe, ia, Timo Laolagi ma le fanau, ia, aemaise nai faafeagaiga uma lava, toatele outou, ia, e le mafai foi ona tolaulau outou suafa, a o lo o silafia lava le tatou mafutaga. Faafetai mo faamanuiaga. Nai tama ma tina matua ma i latou uma lava, ia, faafetai tele i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Nisi foi o le a mulimuli mai moina le tatou polokalame, ia, faamanuia tele le Atua. Faamagalo mai Kota i se leo ua le po o se gagana ua sala, ia, malilie. Ia, o le taumafai lava e faamalamalama si a tatou talanoaga i lenei afiafi. Agalelei le Atua i feau ma galuega o le amataga o le vaiaso e amata taeao. Faamanuia le Atua i nai a tatou alo ma fanau, faasauni toe ae aoga i le kuata lona lua i Samoa nei. Ioe, ia, ae pei o le tulaga lena. Faafetai tele lava i le tou lagolago mai, faafetai faapitoa i le tatou lagolagosua, ia, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia, aemaise le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali ma le tatou aiga o le Motoga. Faamanuia le Atua i si tatou pisinisi, ia, aemaise o laasaga mo le lumanai, ia faapena lava ona faaleleia atili le tatou auaunaga, ia, ma faapena ona lelei le tatou faiga paaga, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu. Alofa tele mo si o tatou atunuu, manuia tele faiga malologa o lenei po. Faasoifua ia.